Okay. Eno Malawi in actress one lana. One film ya Kasu ogesa manedu egi, as you know, Lady Good Entertainers of the Year is back. Vote for Kas and Akila. Hello Malawi, ndine Adobe. Ndipo votelani Kasu. Voteland producer watu Clayton Thomas Akila as the best producer of the year. Kuvota kwake *364#. Kena kumupita pa 1, kena Sindikizani 3. Kena ako sindikizani 7. Kena kumupita pa 3, kena kumupita pa 2. Zikatero mwavotera Kasu. Komanso sayiwala kuvotera mkozi wanu Akila Entertainment. Povotera chimozimozi *364#. Ndikusaka chiyankhulo pa 1 kena kumupita pa 3 2024 voting. Kena ako so sindikizani 7, kena ako sindikizani 4. Kumapeto mungosindikiza 3 mukatero mwavotera mkozi wanu Akila Entertainment. Chima kunyadila na Malawi. Ndio mimi sasa